Ndatokoza kwambiri mama wa ano pa 5:20. Ndikutokoza Mulungu chifukwa cha Prophet Shepherd Bushiri I appreciate. Ndinalandira ndalama 6 milioni ndaneso ndinatenga 3 milioni ndinayamba kuzala. Ndazala 3 milioni 450,000 ndagula plot ya ikulu nditu 1 milioni ndaisunga kwa account. 1 milioni ndamene ndagawako kwa zibale. Plot imene ndagula funa ndimange nyumba ya self content ya zipinda 8 mukale zimbozi momo mabafa momo maveranda akuru awiri nyumba ikuru ya self content ma boys quarter akale 10 or 7 na wonso ma boys quarter wo akale azipinda statu chimbozi momo bafa momo. Ndikupemphanso Major 1 Prophet Shepherd Bushiri apitilizabe kusapota. Tufuna ayambenso kumba njerwa ndi kumanga chaka chino nyumba imangidwe ikomedwe tilowese magesi ndi mazi. Ndikuziwa Prophet Shepherd Bushiri salepera pamene anasapota 6 milioni. Izizinso satani salepera aichifwa Mulungu wake ni Mulungu wokwanilisa. Mutengelepo chisanzo Amalawi. Musamusire Prophet Shepherd Bushiri yeka ai na nunso tengani gao. Ndikupemphanso kwa President atu Lazarus Makate Chakwera, Monica Chakwera, Malawi Defense Force atutumisire ntitu chuma choti timangire nyumba ya self content kumakala ma plastering chili chonse chikale mu nyumba. Ndikukupemphani Amalawi chitanipo kanthu amikonzi amibawa AMBC azodiac chitanipo kanthu ploti ndagula imene papa wapereka. Papa wakala chisanzo chanu kupereka 6 milioni. Ine ndine celebu wa Malawi ndikusangalasa President Lazarus Makate Chakwera koma sana pange kanthu bambo wanga paineyo. Ndikupempha bambo wanga apange kanthu President Lazarus Makate Chakwera pamosi ni Prophet Major 1 ambuye akupaseni moyo wa utali. Chimene ndapempha chimveke. Ndimanga nyumba chaka chino ambuye akupambaniseni. Yeremia 33 ndime